on esitatud võimalik transpordilahendus Skyway tehnoloogia põhjal Laagna tee ühendamiseks kesklinnaga. Transpordiraja ehituse kulud on alates 1,5 miljonit eurot kilomeeter ning on kordades odavamad võrreldes trammi teega ja teiste lahendustega. Saabusime sadamasse. See on üks võimalik reisiharusid kesklinna. Esitatud visioon on tervikliku lahenduse üks võimalik osa, mis ühendab Lasnamäed kesklinnaga ja võimaldab takistusteta suunduda Mustamäele, Õismäele ning Viimsisse.